Madame, Messieurs, bonsoir. Ravi de vous retrouver pour le Flash Info de ce soir. Le directeur général de la Sotraco, la société de transport en commun, interdit à l'ensemble des transporteurs et usagers de la route l'utilisation des arrêts de bus officiels de la Sotraco comme des zones de stationnement et d'arrêt. Selon le DG Drissa Sawadogo, la mauvaise utilisation des arrêts de bus officiels de la Sotraco perturbe la qualité du service public, compromet la sécurité des passagers lors de la montée et la descente et influence le respect des horaires. Dans son communiqué, considéré comme une mise en garde, le directeur général de la Sotraco appelle ses collaborateurs à mettre immédiatement et définitivement fin à tout stationnement illicite dans ces zones. Un réseau plutôt de présumés malfrats de vente illégale de produits pharmaceutiques, de vol de produits et consommables médicaux destinés aux structures sanitaires de l'État a été mis aux arrêts. Selon le commissariat central de police de Ouagadougou, le réseau ravitaillait des centres de santé de produits prohibés fournis par des commerçants du marché noir de Sankariare, des produits de qualité douteuse non homologués qui étaient par la suite administrés aux malades dans des cliniques et cabinets de soins à Ouagadougou et d'autres villes. Ces individus détournaient également des produits destinés à des structures publiques pour les revendre à des structures privées. Et on termine ce flash avec ce communiqué des États-Unis qui interdit à tout Burkinabé à partir du 1er janvier 2026 l'accès aux États-Unis. Les Burkinabés sont interdits d'entrer aux États-Unis à compter du 1er janvier 2026. Les États-Unis ont durci leur politique migratoire en élargissant l'interdiction et les restrictions d'entrée pour des ressortissants étrangers. Des mesures de sécurité nationale et de lutte contre le terrorisme prises par les États-Unis et proclamées hier qui ferment désormais ses portes aux ressortissants du Burkina, du Mali, du Niger, de la Sierra Leone, du Soudan et de la Syrie et d'autres pays. En plus de ces pays, le président américain dit avoir décidé de restreindre et de limiter l'entrée des personnes munies de documents de voyage délivrés ou visées par l'autorité palestinienne. Une nouvelle liste qui porte à 39 le nombre total de pays affectés par cette restriction américaine. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours à l'écoute, car dans un instant, la version mooré pour vous. Saban TV getba d pʋʋsame d kɩba koɛɛsã wakat la woto tɩ d paam taaba saban antenne dãmbã zutu tɩ d pʋʋsd yãmb sẽn bɛ tõnd ges wakat kãngã pʋga pipi wilgda yãmb tɩ ade Sotraco wa sẽn yaa leta wa bis bõonegd tɩ leta wa kaar bõond sã wilgame tɩ bãmb lagm n gũus n gesame tɩ nin-bʋɩɩda b rɩka sã ne Sotraco wa mobilsã sẽn yaa zĩig ninsã n maan b yalsg zĩiga tɩ yã me yaool yaa bũmb sẽn pa seg tɩ bala a na yɛ sababu n wã ne sã ne tekr Sotraco wa tʋʋm pʋgẽ tɩ bala wakat ninga Sotraco wa tõe n wa taame n dat yalse tɩ neb n yals zĩigã pʋgẽ wotone n gaar yasẽ tɩ yã me yaool yaa bũmbu sẽn pa sekde del yaa rẽ so tɩ Sotraco wa taoor saba a Drisa Sawadogo zẽkd koɛɛ bala n wilgd nin-buiidã tɩ ned fãa tõog n yɩ wʋmdba tɩ Sotraco wa mobilsã sẽn yaa had zĩig ninga a pa yãmb sẽn na n kẽnge n tʋg n yalse mobil bɩ montɛɛd zĩigẽ ye del b kell n kosame tɩ modg tɩ yel-kãnga a tao-tao la tʋʋlem pʋgẽ nebã tɩ n zogdo n da leb n dɩk zĩ-kãngã maan yalsg pʋgẽ tɩ sã n kiise bõe ning sẽn wa n paam ned fãa bɛɛra wa yeela t'a a bãngẽ wotone ye. Wakat kãngã tɩ na yɩl n tõog n zab tɩ Burkina Faso sẽn wa n tɩ yɩɩda sã ne wẽgda la fo dãmbã wɛɛngã wilgame tɩ nin-bõmba rãmba ad yaa neb sẽn da tar tʋʋm yood sẽn kẽer ne pharmacie wã tit wɛɛngẽ tɩ b tʋʋmde b ra yiida sã ne sãn ka raar wotone n daar pharmacie wã tɩta n tar n kẽnd n koosd log to yɩ tʋma meng wã rãmba b sẽn boond tɩ clinique rãmb privé rãmbã pʋsẽ wilgame tɩ sẽn zʋgd wa rẽ yaa me tɩ wakat sãnda me b zuuda sã ne tɩta sẽn da segd n tall n kẽng goonera log to yɩ wã pʋgẽ n tall n gilgi n tɩ koose a ne tʋma meng wã log to yɩɩda tɩ clinique sa tɩ yã wã me yaa bũmbu sẽn pa segda dell sã n tik ne. Commissaire central de police ra tɩ wogd polis rãmbã taoor soaba wilgame tɩ ade nin-bõmba sẽn n tar tɩt ninsã n gilgd woto yaa sãnkar yaa la b kẽnd n paamdẽ la bõe ning sẽn be bala yaame tɩ tɩ ta pa bũmb sẽn yaa sõma a tõe n yɩ sababu n wa ne bãase wogdg nin-bʋɩɩdã zug wotone. Dẽ la b kell n kẽnga taoor wilg tɩ nin-kãng fãa tõog kẽesa menga sã n yaa ne zʋg-sõng pʋgẽ tɩ tõog n naag taaba n zab ne tʋʋm sẽn wẽng sẽn wẽnda wotone buudu nin-bʋɩɩdã laafɩ wã baoob yĩnga. Mɛrɛk tẽngã taoor dãmba wilgame tɩ sẽn sɩng ne masã Burkina Faso nin-bʋɩɩd pa leb n tar sore n tõe n kẽ mɛrɛk tẽnga. Dell yaa wotone la moon koɛɛga a mɛrɛk tẽngã taoor dãmb sẽn yiisi wilgame tɩ yaa neb ninsã me sẽn da pa tar b wala sore n da mi yao Burkina Faso kaane n solg n lagm n kẽ États-Unis wã. Nin-bãmba yaa bãng tɩ kẽn-kãngã saa wotone. Dell yaa mɛrɛk tẽngã taoor soaba Donald Trump menga n yiis koɛɛga zaamẽ daara tɩ wilgdẽ tɩ tẽms n paas Burkina Faso yaa Niger, Sierra Leone, Soudan du Sud, Syrie n leb n paas tẽmsã a taab wotone Mali bɛ pʋgẽ beene me. Delle wilgame tɩ mɛrɛk tẽngã taoor soaba b sẽn tik noor wotone wilg tɩ Burkina Faso nin-bʋɩɩda pa leb n tar sore n tõe n kẽ mɛrɛk tẽnga b sã n pa tar sɛba fãa gilla yaa me tɩ wa n tõe koa tẽms ka tɛka tɩ fãa kɛb lebg tẽms pistã la a wɛ mɛrɛk tẽngã taoor soab sẽn dɩk noor wilgdẽ tɩ pa leb rat n yaa b tẽngã ne bãmb tẽng wã ye. Saban TV get bar pʋʋs la bar kusgo kiba wa sẽn da bɛ nugẽ la woto tɩ tõe n dɩg n taas wakat kãnga d na n kõ taab zaabre kiba bɛda wakat.